Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos tutvume lähemalt erinevate vaatepunktide seadistusega virtuaalse mudeli tähenduses ja kasutame selleks Autodesk Navisworks tarkvara. Vaatepunkt on mingi konkreetne vaatenurk, mis näitab meie mudelit kindlas vaates. Iga kord, kui ma mudelit pööran, siis ma sisuliselt vaatan seda mudelit mingis teises vaatepunktis. Neid vaatepunkte on võimalik salvestada selleks, et edaspidi oleks lihtsam naasta mingi konkreetse vaatepunkti juurde. Olles valinud endale meelepärase vaatepunkti, saan salvestada selle vaatepunktide nimekirja ja selleks kasutan ma Viewpoint ribapaanil olevat töövahendit Save Viewpoint. Klikides Save Viewpoint nupul, avatakse mulle Saved Viewpoints palett ning saan anda nimetuse, näiteks välisvaade 1. Üldjuhul me nimetame vaateid selliselt, et nad oleks hiljem lihtsasti ära tuntavad. Mul on võimalik neid vaateid ka jagada gruppidesse ja selleks võin teha siin tühjas kohas parema klõpsu ja valida New Folder. Annan nimeks näiteks välisvaated. Seejärel vasakut nuppu all hoides võin tirida selle välisvaade 1 välisvaated kategooria alla. Selliselt on mul võimalik väga lihtsasti luua struktuur erinevatest vaatepunktidest. Neid vaatepunkte on võimalik hiljem kasutada ka lihtsamate animatsioonide loomiseks, aga sellest juba hiljem. Olles salvestanud vaatepunkti ja liikudes mõnda teise vaatepunkti, piisab, kui ma teen välisvaade 1 peal ühe kliki ja olen hops tagasi selle salvestatud vaatepunkti juures. Ribapaanilt Viewpoint leiab ka terve rida teisi töövahendeid, mis siis kehtivad just nimelt vaatepunktile. Näiteks on mul võimalik Save Load and Playback kõrval oleva diagonaalse noole abil avada just nimelt see Saved Viewpoints palett. Klik sellel, antud hetkel sulgeb ja klik uuesti, see avaneb. Muidugi kõiki palette ma saan avada ka View paanilt Windows ning leian ka siit Saved Viewpoints. Lähen tagasi Viewpoint peale. Mul on võimalik vaatepunktile öelda, kas on perspektiivvaade või ristprojektsioon. Mul on võimalik mode nupu alt valida, kas ma soovin näha ka hoone varje, shaded või hoopis joongraafilisel kujul wireframe. Võtan uuesti Full Render. Full Render tähendab seda, et näidatakse kõiki materjale, samas kui Shaded variant on selline multifilmiliku. Naasen tagasi Full Render juurde. Hetkel panen tähele, et minu taust on musta värvi, kuid mul on võimalik ka siia panna selline realistlikum taust. Liikudes ribapaanile View, saan seejärel klikkida Background nupul. Avanevas dialoogis saan valida Mode ning Horizon. Seejärel saan seadistada värvitoonid, näiteks taeva. Värvitoon on veidi tumedam sinine kui horisondil oleva taeva värv. Klikides OK, muutub nüüd ka minu taustsüsteem. Ja hoides all Shift-klappi ning kiire keskmist nuppu ehk kasutades Orbit töövahendit, on minu mudel nüüd just kui paremini kontekstis. Background dialoogi vahendusel saame valida ka terve rida teisi viise, kuidas siis tausta kuvatakse. Graduated, lihtsalt ühelt värvitoonilt teisel ülemine, klikides Apply, või siis Plain, kindel värvitoon, millest me tegelikult ka alustasime. Võtan uuesti Horizon ning Apply ja seejärel OK, et dialoogist väljuda. Liigun tagasi ribapaanile Viewpoint. Mul on võimalik enda virtuaalses mudelis teha ka lõikeid. Selleks kasutan töövahendit Enable Sectioning. Klik töövahendil. Kuvatakse vaikimisi lõike tasapind ja alati me ei pruugi aru saada, kus see lõige nüüd siis läbi jookseb. Saan ribapaanil Sectioning Tools ning Transform tahvlilt valida Fit Selection. Klik. Nüüd näen ma lõike tasapinda koos vastavate noolekestega, mille kaudu ma saan selle asukohta muuta. Näiteks selliselt, et näen hoonet rohkem või vähem. Mul on võimalik klikkida ka Alignment Top peal, et seejärel valida lõike tasapinna paigutus. Näiteks Top. Nüüd saan ma liigutada enda lõike tasapinda selliselt, et see lõikab just kui korruse tähenduses. Mul on võimalik ka kombineerida omavahel erinevaid lõike tasapindasid. Selleks Plane Settings ja diagonaalnoolel võin siit valida Link Section Planes ning seejärel lisaks Top valikule võtan ka näiteks Front valiku. Kui ma seejärel klikin ühel või teisel, saan vastavalt redigeerida üht või teist. Kui lõike tasapinnad on paika pantud, siis alati saame kasutada ka teisi navigeerimise töövahendeid selleks, et enda lõikesse jäävat osa paremini esile tuua. Ja meil on võimalik luua sellest ka vaatepunkt Saved Viewpoints paleti vahendusel Save Viewpoint
ning näiteks lõige 1. Kui ma seejärel klikin näiteks välisvaade 1 peal, naasen ma sellesse vaatepunkti ja nüüd klikkides lõige 1 peal taastatakse olukord koos lõike tasapindadega. Veel kord, selliselt on võimalik mul kiiresti naasta mingile olulisele vaatepunktile, ilma, et ma peaksin jälle uuesti kõiki neid töövahendeid kasutama. Valin välisvaade 1 ning klikin Home-nupul. Ehkki mul on võimalik igat objekti või objektigruppi peita, siis kaasates erinevatest allikatest infot on mõnikord isegi olulisem, et ma saan lihtsasti ebaolulise info peita. Selle jaoks on kasutada Viewpoint ribapaanilt, RenderStyle tahvlilt, nupukesi nagu Lines, Text, SnapPoints ning ka Points. Muidugi ka Surfaces kuvatakse aktiivsena ainult neid nupukesi, mida siis hetkel see mudel sisaldab. Selle paremaks demonstreerimiseks ma klikin Open ning avan AutoCAD-i DVG joonise. Kui küsitakse, kas ma soovin eelnevat projekti salvestada, klikin Yes. Taas AutoCAD-i projektis ma valin objekti ja pööran mudelit veidi. Kasutan Zoom töövahendit selleks, et kergelt mudelit välja zoomida. Sõltuvalt mudeli mahust võib hiire rull mõnikord liiga palju korraga zoomida. Ja ma näen, et mul on joonis alas ka lihtsalt jooneobjektid. Üldiselt küll me puhastame enda joonised selliselt, et liigsed objekte üle ei tule, kuid kui mingil põhjusel see objekt on oluline, siis me teame, et meil on võimalik väga lihtsalt ja kiirelt need joonobjektid välja lülitada, kui kasutan RenderStyle tahvlil nuppu Lines. Ja uuesti sisse on nad taas jälle nähtavad. Analoogselt saan siis käituda ka ülejäänud komponentide tähenduses, juhul kui need minu projektis eksisteerivad.